Mateyo dôme lá bepasi na saamba. Ó mbúsá sú mutoba na Yesu á nɔŋgɔ́ Pétro na Yakobo na múná nyaŋgó Yoane, áalánɛ́ ɓaɓɔ́ ó wɛ́ŋgɛmeyɛ ó mɔ́ nyá muɗóŋgó mwá asám. Ndé a tá á túkwábɛ́ ó ɓosó ɓábū. Ɓosó ɓáō ɓó tá ɓó panyá ka wêy, mbɔ́ táō pɛ́ é timbá ná wɛ́lɛ́tɛ́tɛ́ ka mwayé. Ndé ombwâ Móse na Elíya ɓá tá ɓá búséá ɓaɓɔ́, ɓá kumwá kwálisanɛ mɔ́. Na Pétro á kwálánɛ́ Yesu ná: A saŋgó e ɗɔlɔ́ bisɔ́ ja wan ye tɛ́ ná o tɔ́ndi e sɛlɛ bisɔ́ dí lóŋgɛ minɔkɔ mi lálo, wǎ mɔɔ́, Móse mɔɔ́, Elíya pɛ́ mɔɔ́. Nde kɛ́ a diá a makwála, na diwíndíwíndí dí māpanyɛɛ́ dí kúdúmánɛ́ ɓaɓɔ́, ndé ombwâ dôy dí tá dí wá ó diwíndíwíndí, dí kwálá ná: Nɔ́ ndé e mú na myándolo ná ɗɔlísá nɔ́, myɔ́ séŋgánɛ́ mɔ́. Ní póndá ɓǒkwedi ɓá seŋgínɔ̄ níka, na ɓaɓɔ́ ɓá núŋgɛ́ myosó má búwa sí, ɓá ɓwá ɓɔ́ŋgɔ́ ɓwambí. Na Yesu á síséá ɓɛɓɛ, á tápá ɓaɓɔ́ mɔ́ ná: Binyɔ́ tɛ́mɛ́, lo sí ɓwá ɓɔ́ŋgɔ́. Nde ɓá mamúnɔ̄ mísɔ ɓá sɛ́n tɔ moto kɛ́ Yesu mɔ́mɛ́nɛ́ mɔɔ́. Ní póndá ɓá kumónɔ̄ siɓa ó muɗóŋgó, na Yesu á aniá ɓaɓɔ́ ná: Lo sí laŋgwéá tɔ moto ónyólá díjɛ́nɛ nátɛɛ mú ná moto á pumbwá ó kwédí. Nde ɓǒkwedi ɓáō ɓá tá búwɛlɛ́ mɔ́ ná: Njé ɓapíedi ɓá kálata lóɓa, ɓá mákwálanɔ́ ná Elíya ndé a ŋgá mɛ́nɛ́sɛlɛ́ pɔ́ é. Na mɔ́ á labɛ́ ɓaɓɔ́ ná: E mbálɛ ná Elíya a ŋgá mɛ́n pɔ́ ótɛ́sɛ mambo mɛ́sɛ̄ ɓwǎm̀. Ndé na maláŋgwéá binyɔ́ ná Elíya a tá a ápɔ́, ndé ɓá sémbi mɔ́, ɓá ɓolá ndé mɔ́ njé ɓá tɔ́ndinɔ́. Níka mɛ́nɛ́ pɛ́ ndé mú ná moto á mɛ́ndɛnɔ́ takisaɓɛ na ɓaɓɔ́. Wá ndé ɓǒkwedi ɓá sɔ́ ntánɔ́ ná a tá ndé á kwálísánɛ́ ɓaɓɔ́ ónyólá Yoane mudubisedi. Ɓá ɓománɔ́ dimuti, na moto mɔɔ́ á pɔ̌ na mɔ́, á númá maɓɔ́ŋgɔ́ ó ɓosó ɓáō, á kwálá ná: A saŋgó bwéá mú ná mudedi, e ɓánjá a mabówá mú ɗɔŋgi, a mataká ɓwambí, e ɓánjá a yɔkí kɔ́ ó wéá, a yɔkí pɛ́ kɔ́ ó madíɓá, na tá wán na wanéá ɓókwedi ɓɔ́ŋgɔ́ mɔ́, ndé ɓá sí wɛ́li ɓɔ́lisɛ mɔ́. Na Yesu á timbísɛ́lɛ́ ná: Á nyɔŋɔ ní sí ɓɛ́n jémea na ní tábílán, ná je na binyɔ́ nátɛɛ na njíka a póndá e, ná wɛ́lisanɛ binyɔ́ nátɛɛ na njíka a póndá e, binyɔ́ wánéá mbá mɔ́ wónu. Na Yesu á ɗóméá mɔ́, na mudí mwá ɓoɓé mú búsá na mɔ́, na nú mǔna á ɓɔ́lɛ́ ó nípóndámɛ́nɛ́. Na ɓǒkwedi ɓá pɔ̌ na Yesu ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ó esoka ná: Ónyólá njé bisɔ́ dí sí wɛlinɔ́ búsisɛ mɔ́ e? Na Yesu á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná: Ónyólá ná jémea lányúú dí salo, na mbálɛ na maláŋgwéá binyɔ́ ná lo ɓɛ́nɛ tɛ́ jémea ka mbólo a kwaa búmwa, kɛ́ lo wusá kwálanɛ mún muɗóŋgó ná: ‘Á sumwɛ́ wân, síséá wónɛ́,’ ndé mú wusá sísea. Tɔ lambo dí sí wusa jɛ́mbɛlɛ́ binyɔ́. Ndé ní nyay e sí mabúsisaɓɛ é si ɓɛ́ na muká na kándanɛ lá ɗá. Ní póndá ɓá tánɔ́ ɓá yɔ́mbɔ́ ó Galiléa, na Yesu á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná: Mú ná moto a ŋgá mɛ́n ɓákaɓɛɛ ó maá má ɓato, ɓá mɛndɛ́ ɓwá mɔ́, ndé ó búnyá ɓó lóndɛ́ milálo a mɛndɛ́ pumbwa. Nde ɓá tá ɓá ɓwá ndutu ɓwambí. Nde ɓá pɔínɔ̄ ó Kapɛrnaum, ɓá kɔtɛ́lɛ́ njaŋgá drakma íɓá. Ɓá tá ɓá pɔ̌ na Pétro, ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná: Muléda nyúú a sí masaŋgá njaŋgá drakma íɓá e. Na mɔ́ á labɛ́ ná: A masaŋga. Ndé íŋgé dinɔ́ ó ndáɓo, na Yesu á sɛ́lɛ́ kwálanɛ mɔ́ ná: A Simɔn, o mɔŋgɛ́lɛ́ ná njé e? Ɓanjá kíŋgá wásē í manɔŋgɔnɛnɔ́ kɔmɛ́ na njaŋgí e, ɓána ɓá bú ŋga ɓɛ̌n e? Na mɔ́ á labɛ́ ná: Ɓɛ̌n. Na Yesu á kpálanɛ́ mɔ́ ná: «Kɛ́ ɓá na ɓé pɔ́nsɔ́ wonja. Ndé ná di sí yábɛ́ dí liŋgisɛ ɓaɓɔ́, a lá ó múnja ó pimbe jɔbí, ó nɔŋge súe ó masɛ́lɛnɔ́ ɓwá. O télɛ́ tɛ́ mudumbu máō, o mɛndɛ́ sɔ statɛr pɔ́ ótên. Nɔŋgɔ́ mɔ́, ó ɓole ɓaɓɔ́ mɔ́ ónyólá bisɔ́ na wǎ.